يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ثم سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عن عمر дийцад, رضي الله تعالى عنه. سمع Ӏумара оалаш хезар йоах. بعد موت رسول الله صلى الله عليه وسلم يبكي, из Ӏумар велха а велхаш, цунах хеза хьаденад. ويقول, аьлар цу Ӏумара, пайхамар каша тӀа ваха: بأبي أنت وأمي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Са да-нана михийла хийла хьона, я РасулаллахӀ, йоахар цо. لقد كان جذع, цхьа хурмай гаьнагӀа йиса гудар яр, تخطب الناس عليه, цу гударга тӀа ваьле Ӏа, нахага хутбат дешар Ӏа, наха дӀахозаргдолаш. فلما كثر الناس, нах дукха хиннача хана, нах бебанча хана, اتخذت منبرا, минбар лаьцар Ӏа, минбар яр хьона, хьалтӀаваьнна Ӏа наха хьехам бергболаш, لتسمعهم, наха Ӏа дӀахоссаргдолаш. Из хьона минбар яьчул тӀехьагӀа, فحن الجذع, из гударг тӀаккха цо узам бир йоах. لفراقك, хьох къастар бахьан долаш. Тхьовра Ӏа хьехам беш, хьо лаьтта гударо, хьо минбара тӀа ваьнна, хьо хьехам бе ваьлча, хьо ший къастар бахьанца узам бир цо йоах. حتى جعلت يدك عليه فسكن, тӀаккха цо узам бича, Ӏа хьай кулг Ӏаддала хьаьстар из, тӀаккха тем бир цо гударго. فأمتك, хьа уммат-м, аьнна, аьлар йоах Ӏумара, كانت أولى, толашагӀа ма дарий, بالحنين, из узам барца, хьо шийх къастар бахьан долаш, аьнна, аьлар цо йоах. لما فارقتهم, хьо царех къаьстача хана. بأبي أنت وأمي يا رسول الله. Са да-нана михийна хийла хьона, аьнна, аьлар цо йоах дӀахо. لقد بلغ من فضيلتك عنده, цун Далла гарга долча хьа возаллах нахага кхаьчад-кх, أن جعل طاعتك, хьона мутӀахьа хилар Дала даьд, طاعته, шийна мутӀахьа хилар. فقال عز وجل, Дала Къуръан тӀа йоах, أستعيذ بالله: من يطع الرسول, элчанна мутӀахьа хинна саг, فقد أطاع الله, Далла мутӀахьа хинна саг ва-кх, иззал Дала веза йоах хьо, аьнна, аьлар цо йоах. بأبي أنت وأمي يا رسول الله. Са да-нана михийна хийла хьона, аьнна, аьлар цо йоах дӀахо. لقد بلغ من فضيلتك عنده, цу Далла гарга долча возаллах хьакхаьчад, أن أخبرك, Дала хьога, بالعفو, къинтӀера ваьннав со, йоах хьога Дала, قبل أن يخبرك بذنبي, къа даьд аьнна Дала хьога алале хьалха со къинтӀера ваьннав хьона, йоах хьога Дала, иззал Дала веза йоах хьо, аьнна, аьлар цо йоах. فقال تعالى, лакха волча Дала аьннад Къуръан тӀа, أستعيذ بالله, аьнна, аьлар цо: عفا الله, Дала йоах, Даьла къинтӀера ваьннав, عنك, хьох, لم أذنت لهم, царна пурам хӀана деннад Ӏа, аьнна, Къуръан аят дийшар цо йоах. Хьогара гӀалат дале хьалха со къинтӀера ваьннав хьо, аьнна, Дала оалаш, иззал веза ваьвар хьо. بأبي أنت وأمي, са да-нана михийна хийла хьона, يا رسول الله, аьнна, аьлар цо йоах дӀахо. لقد بلغ من فضيلتك عنده, цу Далла гарга долча хьа возаллах хьакхаьчад, أن بعثك, Дала вахийтав хьо, آخر الأنبياء, тӀехьара пайхамар ваь. Но وذكرك, Дала хьехаваьв хьо, في أولهم, хьалха, эггара хьалха волча пайхамарашта юкъе хьехаваьв хьо, хьалхара хьоахавеш, тӀехьара вайташ хьоахаваьв хьо. فقال عز وجل, Дала Къуръан тӀа аьннад, أستعيذ بالله: وإذ أخذنا من النبيين, пайхамарашкара оаха хьаийца ха хьоахае, ميثاقهم, царгара чӀоагӀо ийца ха хьоахае, ومنك, хьогара ийцай, ومن نوح, хьогара ийцай, وإبراهيم-гара ийцай, аьнна, хьалха хьо хьоахаваьв Дала, аьнна, аьлар цо йоах. بأبي أنت وأمي يا رسول الله. Са да-нана хьона михийна хийла, аьнна, аьлар цо йоах дӀахо. لقد بلغ من فضيلتك عنده. Цу Далла гарга долча возаллинах хьакхаьчад, хьаденад. أن أهل النار, жожагӀате баха нах, يودون, дезаргда царна, сатувсаргда цар, أن يكونوا, шоаш хилар, قد أطاعوك, хьона мутӀахьа хинна шоаш хилар дезаргда царна. وهم بين أطباقها, цу жожагӀатен доакъошта юкъе, يعذبون, шоашта Ӏазап лушшехь, хьона мутӀахьа хинна далара тхо яхаш, жожагӀате баха нах кхайкаргба хьона. يقولون, яхаргда хьона цар: يا ليتنا أطعنا الله, Далла мутӀахьа хинна далара тхо, وأطعنا الرسولا, Элчанна мутӀахьа хинна далара тхо, яхаргда хьона цар. بأبي أنت وأمي يا رسول الله. Са да-нана хьона михийна хийла, аьнна, аьлар цо, йоах, э Даьла Элча. لئن كان موسى ابن عمران, Ӏимрана воӀ Муса пайхамар хинна вале, عليه السلام, أعطاه الله, Дала цунна حجرا, кхера бенна бале, تتفجر منه الأنهار, цу кхерах Дала амар даь, цо ший Ӏаса Ӏотехача, 12 доатол хий хьадоладенна. Иштта кхера цунна бенна бале, فماذا بأعجب من أصابعك, цу кхерал тамашийна дагӀа дийций хьа пӀелгаш, аьнна, аьлар цо, йоах. بأعجب من أصابعك, хьа пӀелгаш цу кхерал тамашийна дагӀа дар хьона. حين نبع منها, цу пӀелгашта юкъера, الماء, хий бух доладелча. Ламаз эца хий доацаш, гӀазота арахьа бисача хана, пхьегӀа хьа а яйта, кулг Ӏочудилла, хьа пӀелгашта юкъера 70 саго ламаз эццалца хий хьадоладенна, из цул тамашийна дагӀа дар хьона, аьнна, аьлар цо, йоах. صلى الله عليك, Даьлера салам-моаршал хилда хьона, аьнна. بأبي أنت وأمي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Са да-нана михийна хийла хьона, аьлар цо. لئن كان سليمان بن داود, Дауд пайхамара Сулайман хинна вале, عليه السلام, Сулайм пайхамар, أعطاه الله الريح, Дала мух бенна бар цунна. غدوها, Ӏуйранна цо из хьакха дӀавугаш хилча цу михаца, شهر, бетта бахьаш наькъа иззал гаьна дӀавугар цу михо Сулайм пайхамар. ورواحها, из юха цӀаверзаш хилча, شهر, бетта бахьаш наькъа гаьна цӀа а воалла вора цо. Иштта мух цу Сулайм пайхамара Дала бенна бале, فماذا بأعجب, цул тамашийна дагӀа дар хьона денна дийцаре. من البراق, буракъ еннаяр хьона, يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. حين سريت عليه, цу буракъа тхо ваь, إلى السماء السابعة, ворхӀлагӀа сигала ваьккхар хьо Дала. ثم صليت الصبح, Ӏуйра ламаз дир Ӏа, من ليلتك, цу бийсан цӀа а вена, بالأبطح яхача метте. Цу бийсан сигала а ваьккха, цу бийсан цӀа а вена. Иззал Дала цунна михал тамашийна хӀама денна дар хьона Дала, аьнна, аьлар цо, йоах. صلى الله عليك, Даьлера салам-моаршал хилда хьона, يا رسول الله, аьнна. بأبي أنت وأمي, са да-нана михийна хийла хьона, يا رسول الله صلى الله عليه وسلم, аьнна, аьлар Ӏумара. لئن كان Ӏийса пайхамар вале, ابن مريم воӀ, عليه السلام, أعطاه, Дала денна дар цунна, أعطاه الله إحياء الموتى, байна нах дийнбар денна дар цунна Дала, цо дуӀа деш байна нах дийнбеш. فماذا بأعجب, тамашийна дийций, цул тамашийна дагӀа дийций, من الشاة المسمومة, кхерза-кхерза духьаш теха бола устагӀа. Хьона из жугташа оттабаьча хана. حين كلمتك, хьо гистхилар из, وهي مشوية, кхерза бар из. فقالت لك الذراع, тӀано аьлар хьога, из кхерза тӀа хьона духьаш теха хьадухьалдеча. Цу тӀано аьлар хьога: لا تأكلني, со ма даалахь, аьнна. فإني مسمومة, духьаш теха да хьона со, аьнна. Из цул тамашийна дагӀа дийций, аьнна, аьлар, йоах, Ӏумара. بأبي أنت وأمي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Са да-нана михийна хийла хьона, аьнна, аьлар цо, йоах. يا رسول الله. لقد دعا نوح, Нухь пайхамара дуӀа даьдар, على قومه, ший наха духьал. فقال, аьннадар цо: رب, хӀай Везан Даьла, لا تذر على الأرض, лаьтта тӀа ма виталахь, من الكافرين, кераста нахах, ديارا, кура волаш вар ма виталахь, аьнна, аьннадар цо. ولو دعوت علينا, Ӏа тхона тӀехьа дуӀа даь даларе, بمثلها, из санна дола дуӀа Ӏа тхона даь даларе, لهلكنا, хӀалакхинна хургдар тхо, аьнна, аьлар йоах Ӏумара. فلقد وطئ ظهرك. Хьо сужуде вахача хана хьа букъа тӀа когаш биттабар. وأدمي وجهك, хьо гӀазота вахача хана хьа юхьа тӀа чов яьяр. وكسرت رباعيتك, хьа пхьарцарг кагъяьяр. ХӀаьта а, فأبيت, юхакхийттар хьо, أن تقول, Ӏа аларах, إلا خيرا, дика дуӀа дарах мара, дика дуӀа мара динзар Ӏа тхона. فقلت, аьлар Ӏа: اللهم, хӀай везан Даьла, اغفر لقومي, са наха гешт делахь, فإنهم لا يعلمون, ховш бац хьона уж, аьлар Ӏа, аьнна, аьлар цо Ӏумара. بأبي أنت وأمي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Са да-нана михийна хийла хьона, аьлар цо йоах. لقد اتبعك, хьона тӀехьабаьрзабар, في قلة سنك, хьа кӀезига шераш доллашехь, Ӏа дунен чу яьккха дукха ха йоаццашехь, وقصر عمرك, хьа лоаха ха лоаца йоллашехь, 13 шера мара Ӏа дин кхайкадаь доаццашехь, хьона тӀехьабаьрзабар, ما لم يتبع نوحا, Нухь пайхамара тӀехьа ца баьрзачул дукхагӀа нах тӀехьабаьрзабар хьона. في كثرة سنه, 950 шу цо даьккха доллашехь, وطول عمره, цо дукха ха яьккха йоллашехь, цунна тӀехьабаьрзачул дукхагӀа нах тӀехьабаьрзабар хьона. لقد آمن بك, хьоца иман дилладар, الكثير, дукхача наха. وما آمن معه, цунца إلا القليل, иззал цо ха яьккхача кӀезигача наха мара иман дилла дацар, аьнна, аьлар цо йоах. بأبي أنت وأمي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Са да-нана михийна хийла хьона, аьнна, аьлар цо йоах. لو لم تجالس, хьо Ӏохайша хинна вийцаре, إلا كفؤا لك, хьайца Ӏоха тоам болча нахаца мара хьо Ӏохайша вийцаре, хьайца нийса волча нахаца мара хьо Ӏохайша вийцаре, ما جالستنا, тхоца Ӏохайша хургвацар хьо, аьнна, аьлар цо йоах. ولو لم تنكح, Ӏа саг йоалаяь йийцаре, Ӏа хьай дезал маьре ахта бийцаре, хьай дезала Ӏа истий кхийла бийцаре, إلا كفؤا لك, хьайца нийса вар, хьайна тоам бар мара, хьайца нийса саг дӀаяла а хьайоалае тоам болча нахага мара Ӏа саг дӀа а эхта йийцаре, хьа а йоалаяь йийцаре, ما نكحت إلينا, тхоца гаглонаш яь хургьяцар Ӏа, аьнна, аьлар цо йоах. ولو لم تآكل, хьо хӀама даа Ӏохайша вийцаре, إلا كفؤا لك, хьайца нийса волаш, хьайца Ӏоха тоам болча нахаца мара хьо Ӏохайша вийцаре хӀама даа, ما واكلتنا, тхоца хӀама даа хургдацар Ӏа, аьнна, аьлар цо йоах. Цхьабакъда, فلقد, валлахӀи, Даьлах дув буъ аз, فلقد جالستنا, тхоца Ӏохайшар хьо. ونكحت إلينا, тхоца гаглонаш йир Ӏа. وواكلتنا, тхоца хӀама диир Ӏа, аьнна, аьлар цо йоах. ولبست الصوف, тхан барзкъа дийхар Ӏа тӀа. وركبت الحمار, вирд хайра хьо. وأردفت خلفك, хьайна тӀехьа цу хьайбага инкал яле а, вирд дале а, саг тӀахоавар Ӏа. ووضعت طعامك, хьай даа хӀама, على الأرض, лаьтта Ӏооттадаь, лаьтта хӀама дуаш вар хьо. ولعقت أصابعك, хӀама диачул тӀехьагӀа хьай пӀелгий духьингаш багенца цӀендеш вар хьо. تواضعا منك, таӀа хилар бахьан долаш, кура ца хилар бахьан долаш, صلى الله عليه وسلم, аьнна, аьлар йоах Ӏумара, رضي الله تعالى عنهم. وقال بعضهم, цу пайхамара асхьабашка, цу дикача наха, табиӀинашка саго аьлар: كنت أكتب الحديث, пайхамара хьадис яздеш вар со, صلى الله عليه وسلم. وأصلي على النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара тӀехьа салот яздора аз. ولا أسلم تسليما, салам-моаршал, моаршал яздеш вацар со цунна тӀа, аьлар цо. فرأيت النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар бӀаргавайра сона, في المنام, набаргахь. فقال لي, аьлар сога цо: أما تتم الصلاة, салот чакхдаккхаций Ӏа, аьнна, аьлар сога йоах. أما تتم الصلاة علي في كتابك, Ӏа каьхат яздеш хилча, сона тӀехьа дехкаш дола салот чакхдаккхаций Ӏа, яздаций Ӏа, аьнна. Цул тӀехьагӀа: فما كتبت بعد ذلك إلا وصليت وسلمت عليه. Салот а, салам-моаршал а кхайкадаь мара из яздеш вацар со. Оалаш хилча, иштта ма алацар аз, иштта ма яздацар аз, аьнна, аьлар цо, йоах. وروي عن أبي الحسن дийцад, قال, цо аьлар: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар вайра сона, في المنام, набаргахь. فقلت, аз аьлар: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، بم جوزي الشافعي عنك؟ Имам ШафиӀийчун сенца бекхам баьб Ӏа? حيث يقول, цо аьннача метте, في كتابه, Рисалат яхаш долча ший китабагахь, жайнгахь салот дилладар цо: وصلى الله على محمد كل ما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون, аьнна, салот диллача метте, малагӀа бекхам баьб Ӏа цунца, аьлча, فقال صلى الله عليه وسلم: جوزي, цу имам ШафиӀийчун бекхам баьб хьона, عني, со бахьан долаш Дала, أنه لا يوقف للحساب, хьисап дергдац хьона цунна, аьнна, аьлар шийга, йоах, пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Дала пайхамара салот дехкар везар лолда вайна. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعثه الله رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول سبحانه تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. صدق الله العظيم. فيا عباد الله، إنه من دواعي الفخر, вай гӀаддаха дезаш, والاعتزاز والسرور, вай шийга гӀадвахарга кхайкаш дола хӀама, вай гӀаддаха дезаш хӀама да, أن يحتفل بمولد سيد الأكوان وسيدنا محمد النبي الأمي العربي صلى الله عليه وسلم, пайхамар варца, пайхамар ва де дездарца бусалба нах гӀадъаха безаш ба. فالحب والتعظيم لرسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар дукха везар, пайхамар везвар, عين الإيمان, иман из да. ولا تتم الإيمان, иман кхоачаш хилац, إلا به, из Даьла Элча везарца мара. بل الأدب, Элчанца дола гӀулакх из да. ومعرفة قدره, цун сий довзар из да. هو امتحان التقوى الحقيقية, бокъонца долаш дола хьа Даьлах кхерар зер из да, Даьла Элча хьона везарца. Пайхамаро аьннад, صلى الله عليه وسلم: ولا يكمل الإيمان, иман кхоачаш хургдац, иман марзо хургьяц, حتى يكون الله ورسوله, Даьла, Даьла Элча хилац, أحب إليه, цунна дукхагӀа дезаш, مما سواه, шиъ мел доацачунах, аьнна. فيا عباد الله, тӀаккха, اتقوا الله, Даьлах кхера деза вай. وتذكروا قول رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара деша уйла е еза вай. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: جاء الأعرابي, акха Ӏарби шийна тӀа а вена, عظني, хьехам бе сона, аьлча, وأوجز, лоаца ала сога, аьлча, хьехам бе сона, лоаца ала, аьлча, فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамаро аьлар: صل صلاة مودع, Ӏа деш дола ламаз тӀехьара ламаз деш санна ламаз деш хилалахь. فلا تحدثن, Ӏа аланни ма алалахь, ما تعتذره غدا, кхоана Ӏайха бехказло кхолла езаргйола хӀама дӀа ма алалахь. وأجمع اليأس, дог гулдаь хилалахь, дог дилла хилалахь, مما في أيدي الناس, наьха бе долча хӀамах дог диллалахь хилалахь, аьнна, аьлар цунга, йоах пайхамаро. أجارني الله من عذاب أليم، غفر لي ولكم إنه غفور رحيم. آمين أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.